Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po para sa satong novena to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. Act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments,
Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as inibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumukton na Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang. Ngunyan, Biyernes sa enot na simana kan Adviento. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. For the gift of life of Marian, dulot ni Tess Sanyosa. For the gift of life of Marian, dulot ni Tess Sanyosa. In honor of the Most Sacred Heart of Jesus and Padre Pio, dulot ni Jenny. For passing the Philippine Nursing Licensure Examination, dulot ni Harriet Pantino Lumbao. Pasasalamat man dulot ni June and Lani Rico. Pasasalamat for the gift of life and birthday blessings of Jaira Lee Perez, dulot ni Lola ni and Lolo June. Sa special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Sa special na kagadan man, dulot ni Josel Asaituno and family. To pass the dentistry licensure exam of Gwen Maxine L. Oñate, dulot ni Grace Oñate and family. Sa special na kagadan for fast recovery and good health of Evelyn Nebres. To pass the licensure examination for agricultural and biosystems engineers of Ivana Faye Aranya, dulot ni Lolita Aranya and family. For guidance, wisdom, and strength during the math contest in Sorsogon, dulot ni Christine Claire Banania. For good result of PET scan of Mary Ann Molina, dulot ni Maria Regina R. Molina. For good health of Redilias and Molina family, dulot ni Maria Regina R. Molina. Sa espesyal na kagadan man, dulot ni John Christopher Rafael. Sa kapaingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family. Para sa kalag ni Froilan and Erwin Balbino, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. For all souls in purgatory, dulot ni Minda Pineda and family. Sa kalag ni Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Sa kalag ni Andrew and Jade, dulot ni Angelica. Para sa kalag ni Helen, dulot ni Renato Esquilia. Para sa kalag ni Pura, dulot kan Los Baños family. Para sa kalag ni Severino, dulot kan Torla family. Sa kalag ni Dionisio, dulot kan Maranyo family. Para sa kalag ni Florentina and Egidio, dulot ni Joy Sarsa and family. Para sa kalag ni Visitacion and Sulpicio, dulot ni Edna Cometa and family. Sa kalag ni Linda and Dinay, dulot ni Emma Chan. Sa kalag ni Victor, dulot ni Elizabeth Belga. Sa kalag ni Angel Jr., dulot kan Perea family. Banuaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa
ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngunya na aldaw iyo an enot na Biyernes kan bulan na Disyembre. Tinatagama an aldaw na ini sa pagdebosyon sa banal na puso ni Jesus. Siring man iyo ini an enot na Biyernes kan panahon nin Adbyento. Sa Adbyento, naghihinguwa kitang makahiling giraray to see again. Kaya ano man na nakakaulang kan mga mata, hinihinguwang halion, tanganing makahiling giraray. Ako untaan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami. Ipahayag mo ang sa imong kapangyarihan, asin madya, tanganing hali sa mga naghuhumang kapahamakan kan sa mong mga kasalan, magkanigo-lugod kaming hakwason mo. Ika na nagaataman, asin agawon mo, ika na nagliligtas. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato anenot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan. Sa madaling panahon, daidaw ang Libano magiging mayaman na daga, asin ang mayaman na daga magiging kadlagan. Saldaw na iyan ang mga bungog, makakadangog kan mga tataramon sa sarong libro, asin pagkatapos kan anino, asin kadikluman, ang mga mata nin mga buta makakakita. Alagad ang mga mapakumbaba, urog na mag-uugma sa kagurangnan. Asin ang mga pinakadakula, mag-uugma sa banal nin Israel. Hulita ang mga tirano matutunaw, asin ang mga para ulog-ulog mapapara. Sa kapaparaon ang gabos na bot, magibon nin maraot. Ang mga nagpapakaraot sa kapwa, ang mga nagbubuktakan siod sa pintuan, tanganing masigyapot ang hukom, dangan ang kaso nin matanos na tao. Ikasibog, huli sa daing halagang rason. Kaya iyon ni ang sabi nin kagurangnan, ang Diyos kan harong ni Jacob, ang nagligtas ki Abraham, daina sagkod pa man masusupog ki Jacob, daina malulungsi sa iyang lalawgon, ulit na mahihiling niya ang ginibo nin sa kuyang mga kamot sa tahaw niya. Aarangon nindaan sa kuyang ngaran, sasambahon ninda ang banal ni Jacob. Pangangalasan ninda ang Diyos nin Israel. Ang mga nasasala makakanood nin kadunongan, asin ang mga paragumod-gumod maako nin kahatolan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Ang kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Ang kagurangnan, iyo ang sakong ilaw, asin kaligtasan. Si Isay ang sakong matatakutan. Ang kagurangnan, iyo ang paalawan ni sa kuyang kalag. Sa kiisay ako matatakot. Ang kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Sarusan ang hinahagad ko sa kagurangnan, inian sa kong hinahanap, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kuyang pagkabuhay. Ang kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan nin kagurangnan,
sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugaan sa indong puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan, iyo an sakong ilaw, asin kaligtasan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus naglalakaw, duwang buta, nagsunod sa iya, nagkukurahaw, asin nakikimaherak. Aki ni David, kahiraki man kami. Pag-abot sa harong, nagrani sa iya ang mga buta, hinapot sinda ni Jesus. Nagtutubod kamo na may kapangyarihan akong gibuhon iyan? Simbag ninda, opo kagurangnan. Dangan, dinutan ni Jesus ang sa indang mga mata, asin nagsabi, mangyari lugod, susug sa indong pagtubod. Asin nagkaburuksan ang sa indang mga mata. Tinugon sinda ni Jesus, ingatan na ini, dai maisihan nin si Isay man. Alagad pakahalik ninda, dapit sa iya ang ipinag-usip ninda sa bilog na runa. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. The season of Advent pays special attention to PWDs, to persons with disabilities. You will notice that the readings of Advent will often speak about disabilities. Maririparo ta po yan sa maabot na mga aldaw, pirming nababanggit na ang mga buta makakahiling, ang bungog makakadangog, ang pilay makakalakaw. This is a constant theme of Advent. This God who restores. Asin sa Ebanghelyo tapo ngunyan, igwang duwang lalaking buta. We know there are different kinds of blindness. Ano po? Ang pagiging buta, bako po yan pararehas. For example, there is total blindness. Mayo talagang nahihiling. Igwaman, partial blindness. Igwang nahihiling na shapes, may movements, pero blurry. Igwaman inaapod color blindness. Nakakahiling, pero dain nakakadistinguish nin mga kulay and other different types of blindness of our physical eyes. Sa Ebanghelyo tapo ngunyan, ining two blind men, ang mga mata ninda dain nakakahiling, pero ang puso ninda nakakahiling. Only the physical eyes of the two blind men cannot see, but the eyes of their hearts are in their proper places. Kaya maski dain ninda nahihiling si Jesus sa mata, aram ninda kan nag-agi ang kagurangnan, and so they followed him. They followed him without knowing where he is or where he is going. Ang mahalaga, sinundan ninda si Jesus. Kaya something in them can see
what their physical eyes cannot see. So what can we say about the two blind men that we encounter today? We can say that they are, yes, physically blind, but spiritually, they're not blind. They can see. For many of us, it is the opposite. I think there is no blind person at Mass today. Mayo man, garugabus po kita digdi sighted. Pag Domingo, pag PWD Mass ta, minsan may nagsisimba po sa tuya na blind. But right now, as we speak, they ko sure kung igwa sa live stream na nagdadangog na blind. Many times, the opposite is true for us. We see with our eyes, but in our hearts, our eyes have grown dim. Madiklum na ang paghiling kan mata. Para sa mga ophthalmologists, wala si Dr. Rosing, there is a kind of blindness that is similar to this. They call this functional blindness. Functional blindness is that condition kung saan ang mga mata structurally, physically, garo okay man paghilingon, but the brain cannot interpret what is entering through the eyes. And so, in the condition called functional blindness, garo okay ang mata sa panluwas, pero sa panlaog, mayong clarity, dahil nakakahiling nin malinaw. You know, this can happen in our spiritual life as well. Pwede man na ang spiritual life igwang spiritual blindness. Nakakahiling ang mata physically, pero buta ang puso. When you say spiritual blindness, iyo ini ang condition kan puso kan tawo kung saan dain na nakakahiling ang tawo sa Diyos. It doesn't see what God is showing, it cannot see what God is offering, and it cannot see what God is correcting. Pag may pinapahiling ang Diyos, dain niya na nahihiling. Pag kinukurihiran siya kan Diyos, dain niya iyan nahihiling. Spiritual blindness. Ano po ang mga sintomas kaini? Your prayer feels dry or rushed. Nagmamadali sa pamibi. O ang pamibi, dry. Mas naiinot ang sa imong worry kaysa pagtiwala sa mahal na Diyos. Ang pagtiwala, later na naiinot ang pagkaribaraw. When you are spiritually blind, you find it difficult to deal with people. Garugabus na lang na tawo para sa imo, dipisil kaibahan. Or you avoid something inside of you that needs attention. Igwa kang namamatian na bakong tama, ay you don't want to pay attention to it. Or there is something painful going on in your life, I don't want to look at that. O pwede man na hababaon na ang expectation mo sa mahal na Diyos dahil previously may hinagad ka, pero dai itinao, na-disappoint ka, and so you have lowered your expectations of God. These are some of our symptoms with spiritual blindness. Tamang-tama po, the first week of Advent is about our disposition in Advent. Paano ba tayo dapat pumasok sa Advent? Advent teaches us to see again. Iyo po ini ang pabalon sa tuya sa inot na Biyernes kan Adbyento. Kagurangnan, tabangi po kaming makahiling giraray. And so, if our prayer feels dry, if our prayer feels rushed, try slowing down. Huwag magmadali. Advent is about slowing down. And it helps when we do it physically. A few days ago, I mentioned at Mass na kaidto ang iniistaran mi sa Cagayan de Oro, my brothers and I, ang
harong mi, iguang tinampong halaba. Kaya bago pa kami makaabot sa harong for prayer, ining paglakaw, paluway-luway na po kami kaiyan. Nagluluway-luway naman ang lawas. We can do the same. Slow down physically. Slow down your life. Tanganing an kalag, magsunod man, magluway-luway. Kung mas naiinot kang nawo-worry kaysa nagtitiwala sa Diyos, ipagkatiwala nin padikit-dikit ang mga problema sa mahal na Diyos. If you notice na nasasakitan kang makipagkapwa-tawo, hingwahon na makahiling nin karahayan sa ibang tao. Kung igwang tao na nadidipisilan kang sabuton, find one good thing about this person. I'm sure igwaman karahayan ang tawong iyan. Dawa habo mo sa iya. If you keep avoiding something inside of you, bring it honestly to God. Kagurangnan, igwa po akong sarong bagay na habong pag-ulayan, pero sige, ibubukas ko po sa imo. Let's talk about this, Lord. Or if you find yourself expecting less from God because you were previously disappointed, ask Him again. Ask the Lord again. Dahil masupog na mag-ulit-ulit sa pamibi. Dear friends, we have just entered into Advent. And Advent is God telling us, tugutan mo akong ibalik giraray an sa imong mga mata. Tabangan ta ka to recognize me once again. Asin lugod, makaarog po kita digdi sa duwang lalaking buta sa ebanghelyo ngunyan. Sabihon ta sa iya, Lord, I want to see again. Help me see again. Dahil ang nagpapaumay kan mga buta digdi sa ebanghelyo, iyuman ang nagpapaumay sa satuya. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Papagkanigo sa imo ang mga pamibi, asin atang ninsamong kapakumbabaan. Asin kun sain mayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marhay, an tabayan mo man kan tabang nin sa imong kapatawadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran.
huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa inot niyang pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kong laman, inutob niya an katungdan kandaan na patakaran. Asin binuksan niya para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo an nahaman niyang gibo. Makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya sa kaibahan kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos di mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, pinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, an Inmaculada Concepcion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaibtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan.
Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya ang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring mahanan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uya si Yesu Kristo na nagbubulong kan hawak asin kalag. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo. Kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukduan mo lugod kami, na madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Dikit na pagirumdum, ngunyan pong maabot na December 8, Lunes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. It is a holy day of obligation. Kay puhan pong magsirimba. Ang misa digdi sa St. Jude, siring kan dati, 6:45, 12:15, as in 5:30. Ngunyan pong maabot na December 12, pakatapos kan 5:30 p.m. Mass, igwa po kitang Parish Advent Recollection. Imbitado po ang gabos. Kinaagahan, December 13, Sabado, pakatapos man po kan 6 o'clock anticipated Mass, igwa pong libreng Christmas concert, ang Bicol Voices Choral, digdi po sa satuyang parokya, imbitado man po ang gabos. Dangan kasubago sa homilia, nabanggit po ang PWDs. Nagpili po ang satuyang Daughters of St. Jude as in Filipino-Chinese Catholic Youth nin sanggatos na PWDs sa tabang kan CSWDO, tangani pong magsurat kan sa indang Christmas wishes. Nakasabit po ang wishes ninda sa satuyang angel tree. Pwede po kamong magrani dyan, magpili, dangan ipaisip po sa parish office o kikaloy kung ano po ang kinuan nindo. Manlain-lain po ang mga wish ninda dyan, manlain-lain nin kantidad, kung arin po ang muya nindo, arin ang afford nindo, dawa po pira, pwedeng saro, pwedeng 5, magkua po, dangan pwede po nindong ibalik pasiring sa St. Jude on or before December 14, ang binakalan po nindo na panregalo. Dahil na po pagpatuson, kami po ang mapatos. Dangan sa December 20, titipunon mi po itong sanggatos na PWD, tanganing ipanaoan sa tuyang mga regalo. Lugod makatabang po ini sa tuya, tanganing makatao maghiras sa kapwa, ngunya na Pasko. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pagsunod ki Kristo. Salamat sa Diyos.